Ma, hallelujah, no matter fine at a langalina yat oil and nature out. La mato fainga bi inga yate oe momoli atu ai o mato loto whawhitai yate oe mato te mauane nei asa fau e whao popo no mato wola ala whai mai lo a inga ala whai mai o tangata Hallelujah, ili bi inga e whaafoi yate oe tamawa ana lese anoa oe mato te leto e mauane nei tai au fau mato wa aia leo soa e o le lao le malama lama o le ola mai yate oe fa mala malama ina ile lalo langi anga sana male lalo langi pongsa o mato no nofo ai di ia oe tama fa aftai ni ne yasu wa fa popo ino mato wona se masina se tausanga mato te au na yate oe male loto fia male loto oli ina wa mato i loa ile o se mea fa le o ngano mato tauti nga yate oe tama mafuta mai oile nei tai au i ia oe tama la fai mai au whanau lau whanau mau au na whaasoa ina o lau finangalo ile aso ile ataimi tama ama tau tele au ngatata ile whaalinga na e au mai vi ia oe tama whaamangalo so mātou whaapanapala ma le whaavaivai ai vi ia oe lau upu e whaamalosi ai mātou i taimi uma maaso uma Mātou fia i pia i lau ngā luenga vi ia oe whamanuia ia o na ngā lulue i so se kālesia lunga o penga tu whailangi. Aleluia whetā whea i lau whau unga i lunga ia i mātou umatama. Aleluia whaasoa oe la unga oe ai mātou whalongolongo. Fo i lewe inga ia te oe tatala loto o lau whanau whaapupula mata o i mātou unga. Mātou whanongo matalia le whi au a maua le awanoa talia i mātou whamangalo i o mātou se a mātai oe whaiwe oe fo i liwi inga i a te oe ona o Yesu. Amen, amen, hallelujah, praise God. Ia leli. Ia, good morning, e ta lofa lava. Hallelujah, tai au manuia, tai au oli, tai au liwi inga fo i liwi inga i le atua. Tātou mawan nei tai au mātamufie. Tato wala whae mai ni fia le vi inga male pese a vi ia leli amu ia oe amu ia tato uma o nisi olo wala whae mai lo i mata o malingi o whaano anoanga maliu male oti whaana ve lave tutupu Alleluia amu ia tato Alleluia tato mauan nei tai au fo o nisi fo i wala ato le mauan nei tai au le malanga al maliu male oti ai amu ia oe le te maua le avanoa vi ia le li Hallelujah pe ia tala paulo a le avanoa o maua le alofetu noa le atua o maua o te le fa le o ngaina vi ia le li praise kana o le mo onga le na ma le mana onga le na mo tato uma tato maua le avanoa au ne lusi le avanoa e le loftu noa o le atua vi ia le li ia fatalo fatu tato wa inga pele vi ia le li on fatalo fatu sama fa putonga pesho pele tabai ia le atua fatalo fa mo e tama manuia le nei tai au fo so mal fa malolonga le li ate o tama ia me se fo i o fi au malanga luenga le upu le atua vi ia le li fatele atu mo e tama praise God malitu naitu on tato ai ngale loftu no le tua praise God ia vi ia le li fatalo fatu foi na ia mato falanganga pastor fi wale se me fatu ya hana so fa evangelia le olusiona talo fata mama tinabi ia le li fatai talo manuia he perona nei fatalo fatu foi punava esse mai persepa tiperia good morning and talo falava lo ai ngapele vi ia le tua Hallelujah fatalo fatu foi sunga Mike Bretta fatono Global Kingdom TV
ta lofa pasta vi ia leli ai mai se au na le atua ngā lue whaatasi mai ali nai tu vai o whea lava le mea e ngā lue mai ai ma e asu vai ai haleluia vi ia le atua whamanuia le atua ia te oe haleluia vi ia le atua whatalo whaatu fwoi si uso au delay ngā le lei a ngā lofa vi ia le atua whaafitai lava whaasoa i le ataimi ma le ataimi whaafitai fwoi a wai ia kaimi kake Tati langona ai le fia le skai mi kelo me kelo fa fita au kele me ai tu tele fa lo ka mai ai sa e watu la siva mai anga le ia le tu aftai fa fia mi ia le li praise God familia le tu ya o himself na dia ia le la fa tala fa tsoi su tu ngane fa le upu fa la va au vi ia le li alo tele mo oe Haleluia familia le tua ya te oi oli le ali ono malo silea ia oi foi nisi ole a muli mai oi foi nisi fia ne o nanga le o fall of to no am global kingdom tv ia pa anga bi ia le li aja lo fa tu ya te oi so man malo yesu kristo man yanga luenga le ia le li ia ale ata to water to mau ni tau ia le li tai le tua mo foi sa mano ata to mafuta haleluia Ia na welu ngo screen tato mau mai le luka lum sa ope suma tolu fa ope luas fuma fa luka lum sa ope suma tolu anu fa ope luas fuma fa na ia le mau atoa le tusi atoa mau so wa vanoa fa tau haleluia ia lo fa autu wina le mata upu lea fa pe mai ua ta la Yesu salamo ua ta la Yesu salamo vi ia le atua tatou faitau la ia esel manai au nei o le nei faitau le whamalosi ma le whamanatu a Yesu i ona so mai kako uma ea na te whamanatu ia te oe vi ia le atua whamanatu ia te au haleluia wa tatou wa ai e te lo whawhita au limi whaingata tatou te le savabali sama noa e whawhitai le anganga o le atua e ala i te au ma awhionga Yesu ke riso whawhitai le whamanuia man fa manuia le levi ia le tua le tele mo oi manuia luenga le nganga o le atu ngalue atu mangalue mai ngalue ia tato uma tato ia le vai te mele to fai ngo fia la sapalinga o tau mai luma tau mai tua waka ko saba bali le banu le ato le oti waka ko saba bali le bao luko fe ai o oe le tangata filifilia ma o le tangata filifilia o lo sta ili mai le fili e whaato i lalo oi. Ia, whaato i lalo oi. Ai whaafitai i whaamalosi a Yesu Kiriso i ona so o le whaamalosi le namo oi mai ta ua. Mai tato uma tele i o mea ta ua ma mea o tutonu whaatustusaina e Yesu o le tangata au auna ma le tangata ngalui. Ea vi ia le li ina ia e malamalama ai tato malamalama ai tele taimi tato te vai ai. Kako ke vai kako tato te vai po ona wa tato whaangalo le atua i kaimi o kako pisi ai au whaangalo le atua i fo i kaimi wa kele eme wa iuli mangalo le atua ea me le ta ua i fai mai le atua whaftai le atua i mea umana te whaasoa i le aso ma le aso awa kako ke popole kai au lai ai le atua lai whaakari mai e kausi ma leo o e tai au e whawhanga ma whaainu o e tai au e malia la lo fina ngalo malo e nei ke maua wa sile mea fai ma faafika uli ya tatou fa ngalo ai atua haleluia tatou manatu ile la lonani wa kako ko fo i kua ai faaftai nei tai au ko au mai ele atua le nei fi au mo tatou ta la Yesu salamo aya le aka ko ke ngaru o le aka ko ke loko o le aka ko ke ko komo fa le tang ale aka ko ke le ilo salamo le ai salamo alesi la ya lu fa penga i fa tanga la ya fa ope ai fa penga i fa tanga la ya lu fa penga ngofo ya fa penga ele ya fa ina lo sau fa penga langa o sau Yesu mo yang sala ele sau mo e am tono sau fa penga o le amanoa awe te awe ke ka alo le amanoa wa batu ele atua ya te oi ni ia le atua awe te faianga
Awe te o la whaatari fo ile se vai aku se ialu lea, se ialu le singa ialu lea. Awe te, aleluia, awe te fi nau i le atua. Wa o ku wainga ialu, ngai ke fi ngau wa i le atua. Se le ai le kai le koikiki, le ai le se me okupu ya ke au le ai o keilo ainga. O lo fi nau vale, mano kaku fi ngau vale. O le taimi le atua, ele whaakali o le taimi le atua. O tale taimi le atua, ale mo kaku vai. Whaftai a Yesu, wa le manga mua, fa mai Yesu, o te mua i ta watu nei nea i ate o tau, ka o mai loa. O na aso e ngatai, o lea malea. Kele me kukupu ai, wa e malma lama, o malma lama. Aya, o lea tato te, o lea kako ke ka alo le taimi. Praise God. O lea tato te eva le taimi a le atua. Ai le whaatali le atua i ate oe. Aleluia. E le whaatali fo i le atua se uma mea yo ke mga o ai, ma se i o malie o saula ia. Aya. O le tata longo ma le tu. E ala le fe au malanga alue ngā le atua e ku i le au, ku i le po. E le tau na tato whaata mala ai. Aleluia. O le tusina le tato whaitau nei, o mai ai le whai upu lea. E luas fun mal tolu. Luas fun mal fa pianon whaitau wina. Ole tala Yesu fai ona so. Na fsili le so ya Yesu fa mai o iane. Foi o ia ai mawhawa ai wa o fanu. Sabali le ala. O fanu atu i lea mea. O lea whawa ai ma lea whawa ai ya. Whaftai le au tala i ia le atu i tala inga. O lea mea sabali. Nga o sabali foi. Aleluia. Tato sava vali e tala i mea na whai Yesu. Ia le ali. Ese le manai o le mata mo fi o le soifu o le tangata e fia i le atua. Praise ke te mantua le. Ia le ali se au. Se au Papua New Guinea le matupito nu. Le makako ngofo Samoa kako ke leilo ale angu e sa vai e o foi nei polu e ir kai me ke leilo eu kukuila ke leilo so onga nu e ke leilo le ngo le nu male nu. Ai se fa alau mai la e Papua New Guinea le. Ele ai se ngo se fai si au e misi ele ai se ngo se nu e misi. O Samoa ma o Samoa le kake ngofo nge. Ai kake leilo ya le faso longa nu ia wo kukuila wo Papua New Guinea wo ile me ko foi no nga ku ma ko sau haya e savali ma te faso ma se wo le fai au fai mai wa tele yo te me bana ia ia bem fai au tele kale si e bana ia ia bem fai au no foi tau singa benga ai talan fai au ele sana misionga nga ele o Ilo so na bala awina e talai savali le ali timu malelaka ke pa ai kwal e bifo le wala. Praise God. Mamau fo yutalo na fale savali ya oli le ali pila man mai ole fai upule ko tato wo ye fai mai le fai upule lo sfun mal faole ma tayo lukalo ta pesuma to ia o to fina finau. Haleluia. Ina ia ulu atu ile fai tutoa maapi. Awa o te fai atu ya te autou. E to atele la tau te sa ili ina ia ulu atu. Ai le mawhai lava. Mai ko akele. Ia. Se vai la sa ili alea au na. Ele kwa so masawa i so kukuila so poru wa afa solo i fafa. Alu isiki yan. Kele watu nu. Praise God. O lana lea finau. Ea, e fia alu le awala ba piapi. E fia ulu fale le awala ba piapi lea. Na te fia maua kako ilo umale awala ba piapi. O le ala ile ola e fava ba. O le ala ile langi. Aya, ia le ali. O lana lea finau, ele malolo, ele loa le laba. Finau le po masani foi ona fai mato fon talo mato wa onga tu spa ia in lo fai masani foi ona fai onga tu spa ia. Praise God. Le finau leo le tangata le finau leo oi ma le mana o Yesu fesili le si so o Yesu o fai mai le tasi ia te ia le ali ie e to ai titi e faulaina
Le ali ie e to oi titi e faulaina. A fai o le ate ta alo malu manatu o lau loku mau tau langa ma mea ia ke fai le ave le loku ma mea uma sa salo wala ile lotu. O lau o nanga na ile atua. Ia e manatua fesili lea. Le ali ie e to oi titi e haleluia e faulaina. Faalongo le kali e Yesu. Ia o tou fina finau ia unu atu i le ala vapi api. Le ala waka waku yaki o e vapi api. E vapi api. Haleluia. A wā o te whai atu ia te outou. E ko akele la kou e fina finau. Ma finau. Ina ia la kou maua. Ai le maua. So telefo i sa ili. Ai le maua. Ia ko wa ai ele taimi o noa. Vi ia le atu o kasi lalulangi na iai nao naso. Balu ata ngata na whasauina mai. Ina lalulangi a koa. Whamauninga leo le tala Yesu ko akele. Ai ngalo loku ka ngaka. Nga yengi ka ngaka lo loku. Ale me wa tupu peia o tala tus pa iau mai. Walako whakauwe mu peia o kaimi ngewa e iai. O aso noa peia o aso ngeu kako iai. Ala unga atu le upu a whasoa ako e kau wemu peia la o aso ne utatu iai. O aso noa peia o na aso ne utatu iai. Tupu tele lea mio leanga. So tele e wa mana na o le pouliuli. Fia ni pouliuli. Na ilo le mana malama. Le walua ele mana malama o ke riso i utatu. Wa ia i kako ke riso. Wa ia i tatou le atua. Le whaama e Samoa. E whaafonga ma u whaalongo le whaabai o Samoa. Ka waku yaki oi, o le atua le nai, ka mu whaabai e lo o laka. Whaabai e lo a inga. Praise God. E lo loku umaka kou. E ngā lulue uma tātou le ngā luenga le atua. O whea me le ke kūwai, o whea me le ke au nai. Me o tofi o le atua te tūma e ngā lue ai. Pāne mia o whai pule, o whai a onga, praise God, o whai launga, o whai te au. Le inisinia o lau, o le matai. O lau au nanga le nā. E ke whi ngau mai e ngā. Fi nau ele nga le loku ke fi na wai mai alwe ave mea uma e falsa. Ma ave mea uma i le atua. A o isi mea wa kako le wha maoni ai. E olo isi mea au onanga i tono le a ingam whea lava me koe wa e le wha maoni loa ma au le wha maoni le ai. Mea uma e ke kuwai e ke fi nau mai ai ngā. Praise God. Vi ia le atua e ke maua i ngā le mea ngā ke kuwai. Praise God. Vi ia le atua pe a whai. E te sa ili malo loto wha maoni i le atua. Na mia le atua e kain kau ke o aka ko hoi kua le wha maoni. E ri kain kau whaiwhai aka ko mea ave ngā mea walava. Se o le mea wai ai. Praise God. O le mea kau wangi ai ave. Praise God. E ni mea kako ke le pole le mea lai ave. Isfoi kain mi wale ese mea avea. Ese mea ave ma le atua. Praise God. Vi ia le atua. Le mana onga le iai, le whai mai iai e sui ona so finau. Finau. Praise God. Vi ia le atua. Hallelujah. Nā popo inga Yesu ona so. Ia o tau finau. O le ala fo ile o le finau o tau au auna le atua. Malatou o e whaasoa i le upu le atua. O le whaitotoa e kui aku le whaitotoa o lo loto. Na ia matala lo loto. Whauru fale Yesu i lo loto salamo ma whaamawalalu. E le mwhainga e whingau malo le salamo. E ke le whingau ai whapenga i le mea ke kuwai. E ke le whingau malo loko whaabali maukaku loko whaabali balea le ngei loko whaamawalunga. Tātou te le whingau whapena. Wakako ke whiwe whai mea. Whai mai tala tuspa ia whai mai le tu. O ke le fia ai ni mea ngā, o ke le fia manga ungi povi mangi amangi mea koki au maia. Na ngā oa ue o ngā mea ngā. A oi le mana o Yesu e ma ngā o yake oe. E ma na o le atua yate oe. Mea nai whai mai e le tala le atua. Praise God.
Le fai le vi inga matau langa ele fa pe fai nga vi inga le me ki fai le sau me ave le tu le sau o nanga ave le tu haleluya ba me ole afu anga ole ave umo ole ave o me mana fai tau langa ile tu ala ista langa ese praise God o la vi inga le na ile tu ai le vi ai ka u e ala foina e ave ma o ave wa tamala malama ile tu pero tato mau ba ya solea e man malama ile ola fa bau le ala ba piapi le ke alwai ya e no po le ale awala e ke faia e ke mawai me mo e au na malobi lo le atua malobi lo Yesu Kristo le na ya au na mai o le ale mafua anga au mai ai ona e ona ya te o le ona e fa bau le ona e fa bau na wala me u mai fai ke faia male loa e te faia male fa maoni male ami o tonu e te faia malo mauti noa e le fa le nga ina lo tauti ngai le atua e fai tau wina e le atua mea uma fai tau o lo mata e fai tau lo wafu fai tau lo taimi ka mea ke faia e fai tau wina e le atua na mea uma i langona e le atua lo leo pe ke musu pe ke memu pe ke bala au le tele pe te alanga praise God la ngona ile atua aisia hale wa fe te masani ile praise God masani ma fana le lua mafutanga male atua praise God vi ile atua ole fa manatu la mota ungale nei taya aya salamo vai le mafai ele ai se me le ai se fua o la me ngai fai mala au nanga fai ile atua mala fina le fai ngai ile atua pe a fai ke le salamo praise God la le wingo salamo fo i mai Yesu sau ia Yesu Salia Yesu Kristo. Haleluya. O Yesu, o le muri ya Yesu. Umana mala awe Yesu. So umana mala awina ita uele tu o ka o so. Praise God. Pai langa muri kwa mai so. So falata. Ayaya mai so le tali tonu. Le aka ko ke muri ya fa penga o kai mingai. Mina tātou te whenau wai ai, ma le mau tonu ai o tātou loto i le atua. Le ai se whiriwhiringa tonu a kākou ke whaia. Nanga lea kākou ke o le tali tonu tātou te le loa le atua. Whawhialanga e whingau. Hale whai ngā whingau le kākou ke whingau wai. Pe a whai tātou te muri pe o isi so o Yesu, whaalata. Kākou ke o e whaalata le atua. Ia le tu. Praise God. A faila le kako ke muri fa alata ia Yesu. Ma kako fa alata ina le tu. O fe au salamo. A fai foi le kako ke muri le tan tonu ia Yesu pe so Yesu. Salamo. Wakale mfa kako finga fa penga. Aya. A ole fina ngalo le atua. Mo oi. Fina nongo vinga kauma yake oi aya awa ke faakala le awa te faatala le le taimi ya le tua faatala le imanuia o le tua na le manuia o la fa le mea fo ai fua wa mai ita ua ala ya Yesu Kristo awa la ka ke faakala le yai langa ye kai me muta ai haleluya ele fa bau kai mi le ka ko ke ka alo ai e ile taimi muta ai le no futu no le tua ai fa fetai le fe au le nei tai au ko fa mangaku ya ka ko praise God hallelujah ia o to fina finau praise God fa malosi ate oi fa manatu ate oi le upu le tua ile akaimi ma le akaimi Praise God, ta wivi mana no sai loto tele ile ali.
Ia tātou loto te tele i le ali, au al whaalongo ti ngāwi ia le tua. Whai ma le whamaoni, whaamua le atua, maafuta i le atua i kaimi uma. Praise God, whaatua tua i le atua. Hallelujah. Abe atoa iai lo malosi, lo manatu atoa, lo malosi atoa, lo manatu atoa, ma lo tangata atoa. Kako ke le ofa afa i le atua. Le kaini wale lei o le kaini wale anga, le kaini wa kokongo, le kaini wa fafu. Tātou te le no rofu wha abai rua kai ai wha pena, wa tāle taimi a le atua. Kako wa aia mea umana ta umai Yesu ia kako ke ola i pela wha pea. Tui wa kako wa ai le alofa o le atua. Pea e whai at sofo. Tele o taimi na o le sa kako ke mawai le upo le atua pea kako wa lok. Ia mana i mafutanga i yaso va yaso kai kasi va yaso. Aya ne yo naso. Aya ne yo naso kako wa ai ai. Praise God. Whao ngā ina i le atua le mea sa le mawai oi ma le mawai au. Abe le atua le poto i le tangata na te whauina ina i mea wutatu whao ngā ina. Ea. Ala ese wuta pena i le atua. Ia e maua ma o maua. Aso uma, kaimi uma. Esa ewa wala i alanga mai lu whaifi au. O le tui le nā. Whaanga ina ele atua nei mea whainga luenga. Ina ia o le whi au i ate oi. Aia lea. Wa e maua e lunga le vaa, lunga le pasi, lunga le vaa lele. E lo maumanga. I tonu o lo fale. Praise God. Tonu o lau waa onga o lau ngā luenga. Lunga le pasi so se mea. Wa e maua ai. Lea le kui. Yesu na e tui whako tu i lo lotu. Na e kui aku oi Yesu e ala le ipu le atua. Lea kaini ma lea kaini. Hallelujah. Le ale fina ngalo le atua aua ne i whano se tasi o tā ua. Ni tā whatu atua. Na vele o tā ua ma whanau le atua. Praise God. Hallelujah. Hui ia le atua. Te ele taimi tātou te whata mana ai. Praise God. Te le taimi tātou te whaavai ai. Le toi whaamanatu a Yesu a whele ke whi ngau ai. Le ale tu ai ngā whi nau le ke whi ngau ai. Lo a inga. Le ale tu ai ngā whi nau le ke whi nau ai nei. Praise God. O kako unua kako wa ai lunga o penga te whailangi le kele o whi ngaunga. Fina maisi o le mene sa o fina maisi o le mene se fina maisi o le pepelo le mea lea fina maisi le anga le mea lea fai maisi le lei le mea lea o le lalulangi nei o tatou iai pei ana tatou fai tau le upo le te mai e to a tele mana wa ia ka ko le mana malama ai ko akele la ko le manga nga o le mana malama praise God bi ia le tu tele la to le mana na o le mana malama lo vinga ele fia mana o le wala ba pia wala vale na ta watu yate oi ko akele la ko le fia saba vali le wala ba pia ele fia o ile lani ko kele nana mo uma fai mai ele tua hallelujah ele ya so atele e mana na o le pouliuli matalia le pouliuli na ilo le mana malama. Nala me la fala o kele i fuala wala va pia. O ile awala le alu le langi pe afa ye ko la kikila ko vitalia. Na me sang fala o kele i fua. Pe afa ye ko kiki e talia le tana le leima le upo Yesu ki le upo Yesu. Hale fa me ngai ke fi ngau le fo ke fi ngau. Ai ta watu ya te oele nei tai au makako uma. Salamo. Ele mafaion kako finga ufa penga. Fai pele ang sala. Makako fo wale pe ile atua me ngai ka orfa. O fo wale ile atua o lo finga ufa fai ale me ke loko yai. Ngai ke finga wa oe mo lo le lei.
Ma lo tau le leia. E ke le o fi ngau mo le manuia o istangata. Praise God. Ngai ki fi ngau wa oe mo le lalolangi nei ma me ngata. De ka ko ke fi ngau wa. Praise God. Tatou wa ai fo ye fi na nga ye fai ni ile ngata ye tunu ma an tatou fo ye tunu. Wa se singi le me fai ni. Wa ave uma le ola le tangata ki ngang fa longo aku se pepelo ele anga ele sao. Ala fi ngau vale ile me alu wai se odi. Fi na vale. Praise God. Ele ese salamo ala se me lenga fi ngau vale. Langa ele o lo salamo, ele lo ele tangata salamo. Nga ke le lo fo ile atua, nga ke le lo Yesu nga o mai ele atua fa mangalo langa sala. Fa mai tala spaya. Ta ula wa sala ile atua. Faali ala wa sala ile atua. Salamo ma faali la wa sala ile atua. Fa mai fa maoni o ia ma fa mangalo ia tato. Fa fela nga isi nga fa pinga. Fa feon kako finga mo kako lima e koko mo tato loto e ma Ele mfayon tato wo fa pena ile tu. Praise God. Ia le tu Hallelujah. Praise etele ofi naula mo le ala ba pia. Anga ke finga o ila le singa ke finga so wa ba ngoi o ila wala lau kele man fai koko ba kele. Na te fina ya mago so wa bango le kele sa loko oi. Sa loko kanga ka uma. Ai ta watu ya te oile olo itua ma oile e kele Italia lava Yesu ki viso e kele salamo lava. Ngai se la finga. Hallelujah. Na se le me ngai ki finga wai e ki pa u wai le malaya. La le tele o nga luenga le lei o me ki faia o me uma e ki ave wa moa le atua Falo foi ala to yanga wa kulai na ka pungi fai koko na mato ana pongi na mato tsalo na mato faia lo fina nganga mako kala nga mako fea fa mai Yesu fafo o esse eu não mal que ele lo o como me vai ver e tu ai nga fina final le nga lai loku lai fai me uma lai au no fe que ku wai mana ia la o nanga aya le ai se salamo sala ia Jesus salamo o ai la ka u ka que le salamo praise Faftai wa o salamo ka ko salamo vi ia le tua. Praise God. Awa ang ka ko le salamo. Ia ma se me ka ko ki faia. Ka ko ke mafaya. Ele mfai foi ona e mal malapa ine le o ka se manai. E te le lord fina ngalo le tua mo. Oi. Moa. Le wo o doa. Awa la te fa tale le me anofa wa ia te oi. Tele la to ina o mai ton. Tele la to sai le fa ona tanga. Hallelujah. Praise la ko ho ikua. Mai tana tu spa ia yona aso ni utato yai. Hallelujah. Ona aso muli. Ko yo ese iska ka fa tua io e mongi. E sa ole leile upu le tua. Watoyo ese isi ne yona aso wakako yai aso muli. Wangalo le atua. Praise. Yo ese isi. Tano fai. Nifa kako yai rone kako upu vai aso le Praise God. Yai lato. We wa umo na tautino o wa umo na ngai le malama wa ko e foi kua wa le to e lava se taulanga mo lako e le to e lava se taulanga mo tatou
Praise God. Ua. Na o le whaatali, le whaasala le atua. I le afi mu e susunu wai. Fed awala wakele, o la ko umai o la awala wakele. O la ato e fina finau malele tonu, malele sao, malele amio tonu, malele salamo. Praise God. Niana le whai mai e le atua. Praise. Whaatali le whaasala. A le atua. Ai ese le leo le atua, ma le alofa tu noa le atua. O ka le tele o nei taimi ma nei tau sanga. Sa e tau whama o moe le po ana po. Ka ke le ilope ka ke koe pa ai le maka o le la aia. Ke wha ko se sunu mai le mala ma lama o le atua. Wha manatu ya te oe le alofa o le atua e susulu pea. Lona la i e ami o tonu ma e ami o le anga. Le atua e wha maoni. Praise God. Hallelujah. Ia le. Ia le. Praise God. Mea mua. Ie mautinoa i ele pule le whaitu. Ele sa loko kako uma. Ele whapea kako ki oki loa tatou woltunga mau tatou whaatari tatou te o uma i le langi. Tala o me le fai o le ala o me fai pele lei pele anga ava noa le langi mo ta wa ioi wa umo na tatala i le atua le ava noa mo ta wa ana sau Yesu e to tongi la uang sala la uang sala ina i ava noa ta ua i le langi ma le ola i whaavau ina i ta maua ma ta sava vali le ala baiti vapia awana i whano si tasio i ta ua Fatuatua ya Yesu Kristo. Uma. Ava noa ta uma. Aya. Aya ke le alua ima ule alua. Oaia ke le sabali ima ule sabali ile awala vapia. Atale maua ile le ola e fava. Hallelujah. Na yate oi. Lo yate oi la filifilinga sa loto. Me ia le tua. I lo wanu ma lo le alu. I lo whalongo ma lo le whalongo. I lo usitai ma lo le usitai. Ale alanga atu ai sa uma. Au na le atua. Whaamanatu ya te oi. E ku i aku le whaitu toa o lo loto. Ku me ngai ki whinga o vale ai. Ku me ngai ki whinga o pepelo ai. Ku me ngai ki alu ai. Ai fo i mai ai usu. Praise God. Ia le tu. Tai le atua na whaamanatu. Ia eiloa, le pule le whaitutoa. E ke le alua kua o e kakala na whaikokoa ma e alu kokoa ngule ai. O mona tsala ala ia le tai o le whaitutoa, ala ia le pule o le whaitutoa. La ia le ki o le whaitutoa, le ki ngā wai ake oi wa matala. Ai ake oi. O e ki kalainga o e foi ki kapungia. I lo whatua ia Yesu e ke sau whanga ai. Ke alaku lai makala mai. E ke savani aku lai ku mai le pula le whaitutoa. Ufale mai. I le fia o lo wali. Ufale o e ma le fia. Praise God. Hallelujah. Ia le li. Praise God. Wa mai oi. Tato wa ai fi nongo fai nei Praise God. Ia le to. Tato i loa leo to isi taimi. Tato tali tonu foi le upo le atua e tupu tele le a mio le anga. Alfa manatu ya te oi. Tina finau ina ia e ulu i le ala vapiapi. Oe le tangata fia ola, oe le tangata i mana mia le ola pea. Le ola e whaavavau, le manuia e whaavavau. Oe le kangaka ke le fia mui le afi e whaavavau. Praise God, ko ke le yo awa sa taimi
Oh, kare ko akeli. Mu sai. Leanga sala maleni. Leanga. Ia le atua. Ai le mate ai le la mepa le atua. Ele mate ai, ele ngata ai le fe awa le atua ea. Te le yo tangata ki usiano lai. Mali liu fa amatu o mai fafo. Praise God. Tele yo na yo tatou tangata ke usiano lai fe oki mai fafo eo aina yo tatou matua. Ina ua talia e sa amor tala le yo loa nai fe au. Ea. Lai lango maulai oti nu ese. Tala inga fe au ngā lue ngā le atua ina ye hola ma o wola. Hallelujah. Ya foi e nei Samoa yo ne biliamu na au mai le tana le oki ngei. E se me ngau mai ngei ngā kamalo palang. Na sawe au mai. Hallelujah le tana le ya Yesu na e ola ma o wala. Ina ia ta saba bali le ala ba pias. Ina ia ta fina finau ia ta maua. Le ola e fa ba. Le oki ngei. Tele missionario la tu nu le oti nei. Na yo tatou tangata foi la oti fafo. Ea. Tele ila mona ina. Tele ila mona ina. Praise God. Hallelujah. Se se le leo lo tau ti ngā ma lo polonga e au na ngā lue ngā le atua ma lea mea ke kuma e ngā lue ai. Ai e ruako e le makana le whai kuko ai aki. Ai ruako e kuli oi. Lusi ako au me whai. Lusi lo taimi. Lusi au mea ngā awe. Lusi lo ma losi. Praise God. Ao neife au. Ma le upua le atua. Wha manatu i ati oe. Wai alang kako whapenga. Kako ke le iloa le atua le kako ki au na iai. Ke le malama fo ia Yesu. Ne kako ki kau le atua ma kako kau Yesu. Kako ke le malama iai. Le mana onga le iai. Masau wa Yesu. Nea. Ia e maua le ola e wha amavau. Ni e kako uo ma kako maua le ala baki api. Awangi e sisi savali le ala baki. Ka o sakangi ia. Whai mo ia le mea ngā. Ngo vinga e kaunga vai kiki le awala. Awala e seori awanga o sakangi lava e ngofoi. Kuuanga le mea ngofoi sakangi. Ale mele utato iloa. Kuli mai asa kangi mai si angel. Mana au ngai ai foi angel ngo mai masa kangi tasi vai tol. Sawa sa kangi kuli mai lalo au mai sa kangi manga ia foi au nga manga angel fe angel nga le fele le solo ngai e uku wa we fa leanga ne fe wa inei. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Whamanatu a Yesu yate oe. Iona so. Nana whamanatu fo ina mo tātou umalaba. Tātou whaetete ia e fina wai. Malo loto atoa i ngā duenga. Au mai ele atu e te ngā lua i o whea ngai ke ngofo ima e awane. Fi ngau mai e ngā. Whai whamaoni ma lea ni o tonu. Whai lea lofa. A e whaia i ngā, e ki whaia fo i. A e whaia i, e ki whaia fo i ole. E ki whaia i ka ngaka uma. Praise God. Hallelujah. Pi ia le atua. Ai le ngā kau le loko ala ku ngā luenga ai le whamaoni. Ai le kau ngā ore ngā luenga whamaoni a sau le loko wa mea ungole ainga ai le whamaoni. Praise God. Hallelujah. Pi ia le atua. Aftai le atua na fa manatu ya te oe langa le wasile sila mai le atua ma ile lalo langi wa le fa mai fonga le atua lo fta stulia ile mea sila fia le atua lo fi ngau ngai fai mana fi ngau ma ka ko fi ngau ngai e fai nei ea au mai fi au nei ta ku fi ngau vale ku fi ngau pepelo ku fo vale ku fai taua ile atua
Praise God. Aya. Finau. Ina ia e ulu le ala vapi api. O lali mea mua lankala e Yesu. Salamo. Salamo. A e le salamo. Ike le maua. Ka kou ke le maua. Le mwhai foi o nei finau. Vi ia le atu. Praise God. Hallelujah. O le manuia o le ulufale. Le manuia. Le ale mea lenga fai mai le tusi pa ia. Fai mai e su fina finau ina ia e alu. O le ale mea lai kua ako le mea ngā. O yengi nei kua ako e le fai mai e su finau na ia e alu le ala ngā. Hallelujah. La iei le manuia e whaavavau. La iei le ola e whaavavau. Hallelujah. E ke lua mafuka i mai Yesu ma le atua. Maua le lua mafutanga, mawhanawhana. Hallelujah. E ke lua wheilua i ai ma le atua. Fa mai Yesu o ke alu koe sau e baku au kou. Ina ia iai o tau i le mea o ke iai au. Fela ia Yesu, dai le langi. O ina e teno fuai. O ngā ka kou ke ngofo ai ma o ngofo ai. Praise God. Pe whaia. E te salamo ma e finau i mea lelei. Praise God. Hallelujah. Lai whaatali ma Yesu ka koke. Ka hallelujah. Tātou te tau ma mawha whaatasi ma ia i le langi. Whaatali ma Yesu. E ke finau ia maua sou ngofoa. Ma maua sou wavangoa. I le taisuanga i le langi. Maua sou wavangoa. Tātou te tāri sua whaatasi ai ma Yesu. Lai whaakali mai aki. Oe lai whaakali mai laua iai isi. Ai wha mai a lai whaakali mai aki. Oe lea i le lalolangi. E le vanga ia le lao ai se e waku ma o waku ma kako waku. Praise God. Hallelujah. Oe le ata lii ma le afa fene o le atua. I ke le fia ngofo ai. E te le fia iai. Fa mai lo pale nei whaoa e sitasi. Awalava nei whaoa lo pale skati. Te whangkako lo loku. Kanale bo le whango loku, bo le whango whao lo kanga. Ai sawa kanga sawa ngafi whao lo pale. Sei lo pale. Ave mai aya. Tako fasisila. Ia le atua. A tatou wa aifo ia i le tusi lea bi ia le atua le tusi le na abe e kale si e fitu. O se whaamanatu tele namo oe. O se whaamanatu tele namo oe ma o tatou uma. La silfia le atua le toa inga lue le kang lue. Oe le kale sia, oe le tangata e leo le kale sia lau keli. Langa elengi, ele o umangi e kale sia le lang. O kasi e kale sia e pengar ko lua pe ko akastis ka ngaka e ave. Wale aka ko ba ai la wana ba iti matangata e whaola ina mai le lalo langi tu bai. Ngal ko abalu. Fa fefela le milionga ma pilionga kilionga o le lalo langi ako. E fia. E gisi Samoa. Ai fa maka e ke iai. Bi ele tua. O mea la iam ma tusia na ave ave e kale sia e fitu. Mea na fa tonu mai ele atua. Tusi ave e kale sia ia. Le o fa mangaku o ki o le kusilea. Tusilea. O ele tangata. Oi o le kalesia le atua le fa akali e su sa we baku. Oi o le kalesia. O le fa manatu nga te oi lau au nanga le fa ni mele ke ngofo ai. Fa mai le atu o lo nga le nga le le e ama le ali sine ko fai. Le ko ta watu ai le atu ai atu le tu ai nga lue le ke nga lue ai mala ngofo le ke ngofo ai. Male tu ai ngata le ai lo ngata ma lo ngata. Hallelujah. Si la fia ele atua. Le ko fa ngak wa ku yake oe matato uma. Praise God. Hallelujah. E kalesia la ye fitu. Oro ia ngata malana la fai. Ka ko fai ka wo uma tato wo nei tu si wo uma tato tala no tato fa so ai.
Ina ia aua ne i mawina lo wola i mea e lea ngā. Aua e ke finga i mea e lea ngā. Aua ne i mawailo taimi. Aua fo ina i lusi le taimi. Kusina le ave e kale si e fitu. Fai tau wai. Hallelujah. Li ia le atua. Praise God. Fa alinga le nunta upe e lua. Fa so solo ai tua. Fa alinga le nunta upe. Tol. Ke maua i ngā kusia e. Ave e kale sia. Fai tau wai. O le ale tua i ngā au nanga le ke faya. Na ela pata i mai ai le atua i ate oi. Se se ele fi ngā ke fi ngā wai. Ele sa o le mea ngā ke fi ngā wai. Hallelujah. Ngā ke fa leo ngolua. Ngā le lei. Praise God. Nā mi mana o ai le atua pe a fai o lele lei. Sa ele pea. Fi nau pea. Tu mau ai le mea ngā wai ai. Tu mau le me wa o ina ai o le atua. Tu mau le upu le atua. Praise God. Hallelujah. Ma mea muli ana i lalo pe a ngona ave tusi ia. Ia e mana tua matatou mana tua uma le wa uma ngaka wa kukusi ia kako. Wa kako i loa uma tusi. Lea. Uma ona wha amala malama. Au na le atua ka waku lea mea ma lea mea. Hallelujah. Praise God. Fai maritala le atua. O le waiai kalinga. Falongo. Falongo ile mea wa fai atua ile nganga o le atua. I ekalesia. Ile ekalesia. Falongo. O le waiai talinga. Falongo ile mea wa fai mai ile nganga o le atua. Ile ekalesia. I ekalesia itangata. Falongo ina wa fai mai ile nganga o le atua. Itangata. I ekalesia. Lebe ai lo tangata ma lo tangata. Fai mai lo ele si fai tau. O le manu malo. Ai mau le pale. Ai fa fea le kangaka ele falongo. Le hane me le mana o mia ele atua ya te oi. Falongo. Falongo ma fai. Praise God. Vi ia le atua. O le tangata falongo ma fai le fina ngalo le atua. O le tangata manvia le na. A waine e fai alo loto ma lo fina ngalo ma lo mal natu. Ea. Haya, tatou whaalongo i le atua. Ma nai ai ole nei tusi whaalinga le lua ma whaalinga e tūlu. E te sila fia ma o wiloa ai, po le ale tu ai au nanga le ke whaia. Kau sao mai ai le atua le tu ai ngā tangata le ai lo tangata. Ma lau fi ngau le ke fi ngau wai. Praise God. Le fui whaatonu mai ate oi me te adu whai. Me te muli ai. Le ala le mana onga o le atua ya taua. Falongo, matalia, salamo. Ia lele. Praise God. Kwa ma Yesu ele alu watu lava se tasi ilo tama. Pe ale ui mai ya tea. O le pule na fai toa. O le matai le na o le fai toa. Hallelujah. Ia le atua. E se aka ko ke le urufale ai. Fatamala. Le ai se tapenanga, le ai se sailinga, le ai se fina finau ni le ngā me balea. Le ai se loto i le atua. Kako ke fina finau i me le ingi ola. Tātou te fina finau i me ngata. Ma mea mu o mea mabai, mea o le lalolangi. Awhai e ngata i lalo nei. Hallelujah. Nea tātou te mana na o ai ake usu Yesu. Sili alo kako malaia. Ioi. Praise God. Vi ia le atua.
Le lo fatu noa o le atua o lo au mai pea mo oe mauni. Taimi uma maaso uma o le ale pina ngalo le atua. Awane e whano le taimi. E yeri taimi whaatapula a le atua. Yeri taimi e ngata ai. E le whaavavau na e whinau ma le nganga o le atua. E le whaavavau na whinau le tangata ma le nganga o le atua. Ioi. Le ai whai whinau ngau. Le ai ke whinau a ma o whinau. Praise God. Li ia le atua. Le lapata inga mo oe. E le whaavavau le avanoa le avatu. E le whaavavau le avanoa peo le taimina tapuni ai le whaitoto o le vaau noa. Taimina na tapuni ai le alofa tu noa. E le alofa o le atua ma le avanoa na ave na ona taimi. Taimina tapuni ai le alofa tu noa o le atua. Kako va ai awhara maanga au. Hallelujah. Tangata loto ma amarika ka whinga wale. Hallelujah. So tofu umai le titai o le moana. Maana au. Bea umanga iake ia. Yeah. Praise God. O ngoto umai le moana sau. Ialele. Praise God. Hallelujah. Iale tu. Ea o amai. Praise God. Hallelujah. Tato fa longo ile atua. Fa ofu oi. Pe ale. Praise God. Le wi mama o. Fo i mai. Le fa tali le atua. Fa ofu oi. Fa se vai oi. Fa mama oi koi fa fou na lua mafutanga mai. Fa mama oi. So fa fou le mafutanga mai. Praise God. Fai se a matanga fou mo lo langa ma o tato o langa. I ke fi gawa. Se manga i o lo fi gawa. Praise God. Fi nau ma le fia fi nau ma le oli. Hallelujah. Ma le loto i mama. Praise God. I le atua. Awana i fa leo nga ina lo tau tinga. Te le iloa tae au, e te le iloa nā nei, e te le iloa le 5 minuti o lau whai ngā malanga le ke malanga ai. Hallelujah. Awana i whase ina oi le te leo oti tātou te whaalongo nei iai. Le tangata e pule le ola. Le tangata e nofo, whasioti le tangata. Ai ki whaalongo iai makako whaalongo so o iai. Hallelujah. Lau wai le langi. Ia maua so wava noa i le langi. O le ale pangoa. Awana i whasi se ina lau whalongo. I nei tu ai ngā whamatalanga, ma nei tu ai ngā, nei whai e te leo isi, te leo isi whai au. E oti le tangata ma le angsala ai whai mai ia maua so wava noa i le langi. Lau wai le langi, lau wai a ao le atua. Le ai. Hallelujah. Ele ole ava nona le ta alo nei tangata ole ale me ki fai ole nga le ale ko nga oki mal ko nga me o te oti ai mata to woti ai ole ale ko nga me ki fai aya ala ava no ale langi mo ele sao. Hallelujah. Ele sao. Praise God. La walu le oki male taini wata puni le lo tu no le tua la wa oki ala fai ale ang sala. E se ale mea fi ngā wai. Lai fi ngā wai e launangi. Hallelujah. Pala waki. Ele e se ava noa. Ele e se ava ngoa whaalua e koe maua. Ele e foi se sala mo i le tunga mau. I ale atua. Ale langi le e. Fele langi. Hallelujah. Fai la. O le ala e kau ngap e fia ale to tele o tatou e fai pea me loko i ka ngaka lang foi le ka ku ki whaalongo i upuia. Le ka ku ki whaalongo i kai mi wha pe ngā kai me oti e li tangata.
A faya la le ki ka alo makako ka alo pea. E kusapo le ale abi te faya ma u faya le alo fa ale tu a e oti ma u oti ka ke o le lang. E oti le tangata le lai le na ngasala. A o ka ua le faya le kala se ma ave le tana se. Fa mai e yo munga le toto le tangata la wana. Hallelujah. Ia le tu. Praise God. Mea mai au mai ele atua ina ia tā sāba bali ma le mauti noa lau nele fai. Ni e mauti noa ina po wheke aru iai. Fai sau whiriwhiri ngā tau taimi nei. Le ala u wha moe moe. O whea eke aru iai pe a uoki. Whea u te nofo ai. Ai a whai o te oti ma tā oti. Ka ke le loa sala mō. Hallelujah. Matano nofo pea i le lalo langi. Pea ana o whai atu tala le atua. O ke le fia le oki o le tangata oti. E la ngai le fia i le atua aisia. Langa le ala e alu fua i o le mea e le fina ngalo le atua e ke alu iai. E le whaia e le atua se oli mo oe maa. Whaia e le atua le langi mo oe. O le fina ngalo le atua e ke alu i le langi makako uo ngā lengi sau i su i lalu langi. A wai alu e ai o maka o e ai o. Ai se are a ka o ai foi o. I le mea i le fina ngalo ai le atua e ave i ai le tangata na ia whaia. O oe. O oe lava ia. Praise God. Ia le atua. Hallelujah. Ba ai a la tato. Ta se whanua noa foi ni tu ai ngā. Ni tu ai ngā mea whaapea. Mai kele a oki ka ki whaalongo ai. Talofa, hallelujah, Mariana, Siprosi, glory, praise God, vi ia le tua, talofa mo oile uso au auna, hallelujah, vi ia le tua, good morning, and talofa lava, hamenuia lava le tua, ia te oe whaaftailo awa noa, ta se maafutai, ma oe, whaasua le upo le tua, whaaftailo awa i mai, hamenuia le tua, ia te oe, Nei o tā se ai ke lona mafu anga fai mai ei le tua tai au nei, ma le fe au o le tai au le nei mo oe. Ia e fina finau ia e alu le ala baiti. Ma api. Ina ia e fai te perfeta pelu. Fai te matanto ngata ala i perfeta pepelu. Io e vi ia le tua sa o le lei Mariana o mai le oti o le pala e pala pea o le pala e se ori io e vi ia le tua le oti o le pala. Alleluia. Ia le tua. E le fai le tu mau mo tatou no fuanga. Alleluia. Ia le tua. E le fai le lalo langi nei e le ni o le lalo langi tatou. Umana fai e le tua le tau langa ola mo oe ana ia Yesu Kristo. Halleluja. Le ala mana ongo le atua ina ia e alu i le ala ba api. O le ala la mutu mai e le atua le fe au mo oe ma o tatou umana nei tai au. Langa le fe o isa kangi manga au. Praise God. Bi ia le atua. Ele mo le fili. O le fe o ai. Aleluia. Perfeita pelo. Que le perfeita pelo. Le kwa inga fama kalanga la lea. O le ale tua inga oti ai le tangata. I ale tua. Le kako keilo uma la ngā mio la fai. Le kako keilo uma la fai ale anga sala. Ai oki ai fai mai. Lawa i le langi. Lawa i a au le tua. Lawa magolo ngā bangoa i le langi. So le. Awane i whaasese ina lau whanongo. Ma e fina wai pia i me leo ngā. Wa lewa e te ua le upo nā. Le ale kua i ngā oki. Le ale kua i ngā me o ia ki au ki fia ui e whailanga oi. O ki fia ui e whailanga oi mana o whasio kangaka. Wa le whamai whai fia au. La e awa noa le langi o ngā moki au le nā. Inga o lea tua. Le wakako wa aia. Le wakako i loa mai lea tua. Le aise mea maa ngumi. Le aise mea ele lea. Le langi a lea tua. Mai oe a mio le anga. Le fai mo la tau tofi le maa lo lea tua.
La le si mea. Awana I whaseina lau whaalonga. O le mana onga o Satan, ia e finga ua ko pia whaakasi mga ia. Awa ke whaalongo ia ai whaalongo aku. Awa ke muri a Yesu ai muri aku. Haleluya. Ina ia awane ele. Ina e maua se mele lei awane e maua se manuia. Wa e malama ka ko malama ile mea sa wasa kangi. Na me ngakuli mai ai mai le lang. Ki na vale ile atua. Kuli. Papenga umar kanye kapungi fai to fa mai Yesu ya la ko bia wa kumuli. O esse yo numa o que le no o ko. Sei meu famasi no male tu. Fa fetai lava Mariana. Ya lo fatele mo oi. Haleluya male ainga. Haleluya. Kuri. Le asa uba ai. Ingai me ke fai ma ave uma no wola ile ngaluenga le atua. Haleluya. E ke yai mea uma, e ke kakalo, e ke vivi, e ke ngalue, ke au auna. Ele misi se loko. Ai aru aku fai mai Yesu. Agwese. Wese yo numa o ke le loa oe. Pe mai fea. Leli ienga mako. O kakalo, leli ienga o fai mea uma nga o kala inga o alofa aku ya ai. Fua moa. Fua moa. Aisea, le aise salamo. Le ai se whaalongo. Le ai se usitai. Wa umana tusi mai Yesu. Wa umana poloa Yesu ya yoane abele kusi e kalesia ye fiku. O oele kalesia ma ule kalesia alia. Wa umana whaamalau. Malelei. Alanga ile au, alanga ile po, alanga ile au, alanga ile po. Lewa umanga. Mga vako le kusi yake oe o mana whailoa ya te ole mana ongo le tusi oe le tusi Yesu o le upu a le atua uma aya le ai alanga le ai kui le tala e tusi pa ia e tupu tele le amio le anga ineo na aso kako iai le fe au wha malosi mo ta ua le nei tai au finau ya e alu le ana vapia. Haleluya. Afa yele ye sau filfilinga. Afa fo yele mau tonu sau filfilinga. Leu e fa fonga taiao nei fi au fa soa ile taimi male taimi. Na me la mai mau fua. Aya. Na me la mai mau fua lo ka kaimi e ka fa ala nga o fe au le atua o e kala. Afa i o lo se me maka ko no se me. O le an me na o ile atua. Kala. Wa e manuia o manuia ile upu le tua. O le fo ilai wa fi ngau ma o fi ngau ka wa e ka ka diskaka. Ia fina wa ngai. Ia lo le mele ke fina wa. Ku le me balea le fi ngau wa. Ai fi nau ile tua. Fina ina ia halu. Ma ia sa vali le au wala ba pia. Au ne ngalo ya te o e tsen fa tapla ale tua. Tai me ke oki ai. E ke oki loa ma o watch. Tapuni le loftu no le tu e ki oi e ke le ko salamo le lo tu ngamang. Haleluya. Mai le loftu no le tu ma le lofo le tu ki nganga ke yo nga fa ya ko le ka fe au ngi va sola ja sesa. Sola ke le pialu. Ke lo nga bala wina. Sola. Aya na fa aola le tu. O lea ke ma o ke ma kako ke aya lea whaola o e lea tua. Na toi luai mai o ngai fafo. Whapena le toi luai mai o e mai le tunga mau. Se I mai lo moku mai leafi. Ina ia. Ne ia lui fina ngalo lea tua. Ne ia au na lea tua. Praise God. Alu lo leo iona tala. E alele, fa penata ua nei taimi o kai ai. Le ai ki soifua ma o wola. Aya. Umana tatou o se fea ngainga ma le atua. Tatou o tangata o le fea ngainga fau. Nei la se fea ngainga e koi faia. E le koi sau Yesu e koi o se fea ngainga ma oe. Te koi maliu mo oe aya wa uma. La le me faia oe ma fa fau.
Whaafou le whiangainga. Le lua mafutanga ma le atua. Koe whaafou le ale whaafeang whai ngā mea. Salamo ma sau ia Yesu. Kuu le lalonangi, kuu mea uma. Sau ia Yesu. Hallelujah. Praise God. Vi ia le atu. Ele mwhaiona e fi ngau whapenga. Vi ia le li. E ei whawhita uli. Wa whawhita uli. Kia fia ile lalolangi. Nenga kako ke ngofo ye kongo faltanga le tua. Ala ai ave ku kako maka lalolangi. Fia i me e lema pe ia ai kupito ngau mai o Israel ngau mai e kupito. Ioi, ngakako ai ma o mai fafu. Ngakako wa ai ia le tua. Aki ngakako ai kako ke le ma o nga ea. O mea le ang sala. Kako wola i mea ele lea ma mea palpala. Kako ai kupu le koko ma mea uma, mea ngaoi. Kako wa ai ai mea fia sa kangi. Wafanga ai kako i mea ngā fia alua oi ngaoi. Wali mga ngai ala le ngaoi. Wali akolo makua le ale sei. Te kako wola i le nao langa. Ku inga ngau mai whai ka anga. Hallelujah. Vi ia le tu. Na kako wola ai. Aya. O maya ia. Ya Israel mai e kupito le waka ka ile atua ile nu. Uman fol ile atua ngofo ai. Hallelujah. Praise God. Aya. Lai ngofo ai ima kilo o ya kuesi. Lai ngofo ai mako mumbui ai. Ninga au mai e fua mako. Na mako woki ai le ala mako fia ai le ngile ai. Ha mako pulunga. Praise God kwa kua. Praise God. Koe ngofo ama koe fau le kupua i le ala. Yawe. Ngai ke alu ama amo le kupua i le awala. Ngai ke alu ama amo au kupua. Praise God. Ngai ke alu ama uku inga ngau. Alu wale le vasabali. Ya afe kua fai ku inga ngau koe oso mai kongu. Se imalia le loko ku inga ngau ya koe oso mai kongu. Lua koru kausanga oso mai kongu. Koe koe oso i pafu koe fai. Koe oso i kukongu. Hai kako ke oa nha whapenga. Maka wamo kako wakua. Nā le mea na whatatou loa. Oki uma le awala. Whano uma i le ana i le yo le nu. Na wholofola ina i le atua. O le ata le nao le tatou sabalinga. E ei whawhita auli. Whawhtai le atua i whawhita auli. Awa ale o mai whawhika auli ke le whapeangi. O i le atua e whamonu mole alo whamai. Wa se longa e kukupu whawhika auli. Whako akako loa leo le atua. Au kai mi umano solo le. Kako whaangano ngalo le atua. Vi ia leli. Paulo ato Neo Hans. Good morning. Talofa lava vi ia leli. Talofa atu ia te oe le uso au auna. Ia le atua whamu ia le atua te oe misio ai. O le ala kako ke fingau kako ke fia. O le ala vapia. Ale haya moa kako kupua. Le kako ke oa na kako kanga mea ele awala. Aleluia. Le kako ke oa makako la pisi. Mi ia le tua. Te ke alua mamu. Mea ngā le whala ben la veila u sabalinga. E ke alua lua e koe foi mai kosa wale fai mua mea ia. Se yo wale fai fa mua mea lea. Fa mua mea lea man mea lea. Ea. Laga le iei mea mamafa ia ki oe. Iei mea ia whala ben la ia ki oe marau fina finau. Le mana onga le tae hau ni nei. Ia tātou fina finau. Ia o tau o kana Yesu. E le skala au pa skala sfaifi au pa skala perfeka. O le kana Yesu na so. O le so. Ma o le so. Kako uma so o Yesu. Uma na wha mamaina o ala le toto Yesu Kirisu. O e la le so. Awani a vea tātou mani so wha lata pe o yuta. Awani a vea tātou mani so le tari tonu pe o koma. Kako ke sabavali le tari tonu a. Kako ke o ma salo a. Praise God. Kako ke o ai wha laka le tua.
Praise God. Ia le ali. Hallelujah. Whaafitau. E iai whaafitau li. Whaafitai le tua. Awa e kupu le whaafikau li le e lolo. E le anga le la. Ia o auina ai oe ma o auina ai au. E le kaunga o whaia le me lai le anga. Ia. A tutupu foi whaafitau li lo wainga. Ia e loa ia le tua. E kei loa. Wai lema whaianga e alu lema. Awa ke ala kule ainga la lema la wo ka yelo fa fikau e ke foi mai awa so ai uma la piko mo so uma ai nga ba ku ala e lunga Facebook. Hallelujah. Praise God. E ai fa fitau di. Aya tuli vai ile atua. Hallelujah. Praise God. Se lone me le leo le tangata fina finau ile atua. Fa mai so se kai me ke mala awa tua ye li liu mai ona fofonga ya te oi. E tali mai ya te oi. Fina finau. Ta mafa mole. Ka u ye la me ngai fai wo o se wo o wansala. Ta mangalo mai lo wa fini. Le mea lea ma le mea lea ya lofa le mea lea. Te me Yesu. E loa we so e loa fo ia we ma moe e loa fo ia ma moe ke loa fo io la ko mi moa aya o ile akile ile o tsalo uma fo italia ile tu fo mai le tua al tsalo ai a mi o le anga ino sia ile tua ingo sia aya tsanga tsafina vale hallelujah tsanga tsafo vale tangata le fa longo ile atua ele fa yel mele fa mai ele o uma le yanka o mai ele atua me fa mal me awol fa ya ne uma o le polo kalame le nane atua mo oi e fa sa vali ai oi hala yana tula fono manga popo ina ia e maua le ala va piapi na ia e sa vali ile ala va piapi na ia e ulu ile ala ba uma na mai le ala fua e te savali ai mata sava vali ai aya fu vale le tangata hallelujah faya longa lop faya me mali ai praise God ia le tua famali oni tsorfa pesumali wo o mai le malama wa ya ke o ke riso wa ya ka ko le tua fa ngau no Yesu fa mai le tala tus pa ua ya te ta to le tua mai ai am sang sa ta to le ua fa tai il missionario ka ko no ai ma e lo ai ka ko sa mali mai ya fa penga praise God kako maya kako finga maya ya sila fia ile atua la fina e au na maya ile amatanga ile me ai akele saul fautanga e u ai line kako fesafsi ya i makako ai kako wola ile loftu no le atua ke lo sila fia ile akua o nganga le sawa hallelujah oi ole tua e ke le fa vai se me ai pangalea fai mai paulo sa o faia malo le loa ai ali po e loa nga wa e loa le atua ma e loa Yesu ke viso le ano le atua o le ona ngai fa ale ele ole loa ngai pule ale o lo me fai o lowi loa ma lowi loa o le tao i le fua le atua ui ma sabali le ala fua le atua man au mai sabali ele ufaua ka ua ele atua fai lo loko ma fai lo loko hallelujah praise God ole o ya te ia le alo ele o ya te ia le ola la lang me fai ele o ya ke o Yesu e ke le ikalia Yesu e ke le lo asalam praise God ia le to ia le me fai fua kako ne ele o ya te ia le ola ole oti na le fai yoki kako me fai le ai fai oti ya fai tau tango fai le mauti noa fa pea o ke le o me fai o ke le fanga o le alofa io e alofa le atua hallelujah
Kele o me fai kako ke mika i me kako fai. Nal me ele mana o ile atua ni lenga. Ole faati nonga o no wilo o le atua. E ke ave i lenga malo mauti noa. Fa manu via le atua ya te oi. Lau fai ngā tau langa le ngā. Hallelujah. Tasi malau bi inga. Nena fai mai ai tala tu pa ia tala le atua. O le fai le bi inga ma tau langa. Hallelujah. Te alofa iai. O le fai le bi inga ma tau langa. Nanga le kele kanika ko kimika or kele yo angale ya wele ku fransala angale ya wele fai le male angale ya wele ai se hol angale ya wele maukume o le kalisia. O le ku ai nga mika mikanga le nga. Fa le nga ina ye le atua le bi inga o le tangata. Fa mai le atua. Na o le bi inga o le fai le bi inga matau langa o le aba le ya tia. Misina mana malama o mea le atua. Praise God, hallelujah. Vi ia le atu ale salamo. Fa apea ele aise salamo. Hallelujah. Ile aiso wava noa. Ile ala babi api. Hallelujah. Vi ia le atu fa aftai le atu e mefi au pa manatu mota ua umalu inga. Praise God. Lan me nai te fina wai. Finga we e maua umafangua o ko wai. O e fina ia e maua fangua o ko wai na. E fina ia e maua umasua fa makai o le ai e keleng yo makai. O e fina ia ave o e mapule ma o le al ko inga me e fina wai. No me le pava o ai. Pava o fangua ma. Sua fa matai ele o me le anga o me le lei. E te au nai ile atua. Fa o ngai au nai ile atua. Aya, wo nga fa malo se ko imame ko kingo iskanga. Finga u vale la kinga ngai lo finga u vale le sanga mea. Ala finga wa. Na foi finga wa kwai pepelu. Ala finga wa. Fa ai ese ale me finga wai. Praise God. Finga u me le nga finga u. Ala finga wa male mau kingo, ala fai ya male mau kingo la me le fai. Umona e talia le malama a ua e koe foi kua. Umona e talia le malama o ke riso. A ua e koe foi kua. Fai mai lor tala le atua e le to e gai se taulanga. E le to e lava se taulanga mo kako. Tala me le ki faia. O le ala ka fiki ngi. O le ala wo nanga le fai ngi. Fai mai le atua whakali mai ngā. Nā o le whaatali le whaasala le atua. Ma le afi mu. Hallelujah. Mu wai. Hamanatu ia te ore se o le mele ki whinga wai. Whamanatu ia te ore le lano langi o ma mea uma ia kako ki whinga wale ai. O mea mu, o mea mawai, o mea pala. Aia, finau I mea o le langi. Hallelujah. Loto I mea le atua, ai le o mea le lalo langi. Loto I mea le atua, ai le o mea le lalo langi. Ni nai fai mai re, ne tala a Paulo si o nā tali I fale a nganga o Timoteo. Tu mau I mea wa wina ai, oi, oa mea. Pua le atua. Ele ia se tala le lei kua ko tala le ia Yesu, ele I si Yesu kala ko le Yesu, le wa e tali tonu ia, le alo le atua. Le ke le alu le ala va pia pipa e kala pea e tali tonu se perfecta. Ke le perfecta. Mai le loku mala ko foi perfecta. Mai le kale sia mo la to foi tali tonu nga. E fa longo la yai. Hallelujah. Ese tali tonu nga tangata. Malea o lea kusi. Ke le fai ka winga se kusi ese o mai tangata ia. Awale tu se fai tau. Fai o ke karia o ngoro walofa ia ngale mai aku I. I le iso wawanoa, i le iso utaimi fai tau ai. Praise God. Ia le tua.
Pa wan me ka kango fai ka sing fai ka fia I lopo le al ko inga a onga man ko inga mele yai la foi finga mai la ko o le mele finga mai o le me sa o le me sele pe al tala Paulo le kalesia Roma yo so talo mo Israel hallelujah praise God la to ma ele nga ile atu ai le tusa ma le poto pe nga uma le finga o e mo uma ele nga le ye mo ka ko ma ele nga sa ye ma ele nga fa balea finga o vale ele tusa ma le poto hallelujah awa wala to suia ile upu le tua praise God hallelujah vi ile tu ida ngalo ni nao le tua mo tato uma vi ile ali praise God vi ile tua le fa mai ele Roma le se furu mai le au soe o le mana o lava le nei o lo loto malau te talo ile tua mo Israelu ya faolaina ila toke lo mana onga le na hallelujah e te talo ai makako ka kalo ai ya faolaina Israelu o ele Israelu ma o Israel o uma ele o toi tangata ese oi o tangata tatou o le nu o le tua o Israel Israel falenganga hallelujah vi ile tua awa o te moli ma watu ya ilato ua la tau ma ele nga ile tua ai le tu samale potu pa fofonga hallelujah awa wale loa ila tau le ami o tonu ma ile tua ma wasa ile fa atu la tau lava ami o tonu mai vai na yese ka ko ami o komu o ia isa wami o kongo masa wami o kongo alale mele we yai wa ma ele nga balea praise God fa mai wa ma ele nga ilale atua e lo le atua aya ele kusama le poko la ko mele fai ya la ko loku vi ia le tua awa wala to le lo awa wale loi la to le ami o tonu mai le atu ma usa ile fa tu la to lava ami o tonu wala to le usi ta ai le ami o tonu mai le atu na me le vesi ngi fa masiwo la me le vesi ngi samo la me le vesi le la lolangi fa masinonga le ami o tonu la me vesi ainga la me le nga vesi ai kale sia manu na me be besi tangata uma fai unga le ano to fai mai ele le mele ai le anga le mele wa vele mele le ma mele anga ai fai le mele anga ma mele le al poinga kan ko unga le o le mele anga fai mai o le mele le fai mai o le mele anga wa fai le mele ami o tonu ma le mele ami o tonu wa fai mai o le mele ami o tonu ele ami o komu ale ke sila aku ma eva ai e ke ofu ka ko ke ofu ki igaleto praise God ale me ke makua ye ofu mana tau tino ile atua mana fai le tau tinonga ile atua tau tinonga le loto fa maoni o me unga le o faia ma loto fa maoni ya te oi fea apenga umata tau tinonga ye fai fa pena mata tau tinonga kai ke sawa i luma maka ko wo ile tua hallelujah kangi ngai alu lua masinga sau ko kangi fa ile bala au ko kangi ko kuli ma fa ko ese ile tua aya uma ko yalu ko sau praise God ile tua io o tato wo langa le na hallelujah aya ale me ka ko ke lo ese le lo fo le ne tu le ai ku wa bangoa praise God hallelujah le ma ele ngale le ma ele nga ita tu ma ele nga lo ale tu hallelujah la tu ma ele nga ile tu ene tu sama le poto fai mai tana tu spa ese ame ko ki ka wai fuolo ngua
Ai se ako ke ka wai fua no subafa. Ai ko ke le faian me o ke loko ia. Tau te le muli ia utula fono fai. Mtalia na utula fono. Hallelujah. E ala langa umatatou. E lo loku umatatou. E fai tau langa umatatou. E fa mai Yesu. E le sau ili langi ilatou uma o e fai mai leali ie. Ea. Na o lea na te fai ale fina ngalo lo ta maa ule langi. Pau fone na o tangata e tatala. Iai le fai tutoa. E le pule o le fai tutoa. Hallelujah. E le sau ili langi. Le ala langa umakako. Kakala umakako. Fai vi inga. Ana pongi oi. Aya. Na ole na te fai ale fina ngalo lo ta maa o le langi. Ia le atua. Kai mianga maua ia Paulo le avango. Ke le kai kengo uale ia Paulo e fai fate te inga. Kai mianga maua ia Paulo le avango. Ma le alo fatu no le atua kako kala ngoa fal vea soku kua. I le alo fatu no le atua. No fatu no le atua ana ia kiriso. Fai mai Paulo le momoko ni tam sa pasuli mas fulu. Fai pese fulu. Ole alo fatu no le atua o fa pene ya. O lona alo fatu no foi wa ya te au. O te le fa lea nga ina lea. Alo fatu no le atua. I le fa lea nga ina. Ai akako, le akako ke fa lea nga ina. Le akako ke ka alo le alo fatu no le atua. Wa foi lai wai loe Paulo. Ile ia masisia bango le abango ale o maua fai loa. Maua le abano fai loa. Kama lunga bengai lo se furu fai pelu furu fa. Wa ngalo ya Paulo lunga ulanga wa ile ai masemea sawa inga kide ko mankua. Nangol mele le ku punge ya ka ko foi ya ifa penei male mausalisu ka ko fa moi mas ka ko filfilinga fai le atua. La ya ke manga kua me ala fai o. La ke banga kua. Ile ngalo ya te ba ya Israel o ma ya ile ngalo me ala o ya ko pito. O le ala ke sau le fa ona tanga maka ko gai fa tanga. Ile ngalo ya o me ala kua. Me ngali ku po masi mai le aba loka. Ka mo a maka lai kua. Wa o mai le fa ona tanga ya te oi. O mai le fa ona tanga ya tato. Ya. Le aka ko ka mo ya maka ko ke pa kua. Le aka nga pangapa ila ku pua le ape. Le aka nga pangapa ila kanga me le kel mo oi. Fa ala bele o mai ai si o iluma. O mai ai si pasi o iluma. Aya, o le aka ka ko wa ma o ka fa ngo wa ku mala wa benga ma mafa. Ala mo mafa mai Yesu amo ama ya ka ula wa benga ai muri mai. Muri mai atia. Hallelujah. Fai mai Paulo le ngal benga lum sa pe los fulu fai pe lusufa. O ke le ko manga kua skasi mea. Ai o te le mana tua se tasi mea. O lo lava ola. Foi o te le nau iai. Hallelujah. Se yo fa uma lo moi. Ko nga ka wivi le mana o ai le tua te oi. Le mana o ai e Suia ke o ea ka moi. Wale se kai mi ka moi. Wala isang sabali-bali ya walele ki apo. Wala isang moya walele ki apo lo ba ide kele o chuptele la miole ngala ngala fele lei mea. Lai fele lei. Aya o nga ke moya. Le ki fayanga. Praise God. Hallelujah. Le ki fakala kuwa. Di iya le tua. Se yo fa uma lo momo ngamomo e mai Paulo kai ning fa ngai. Istangat fa ngai istangat yuta ya lu pasi kanga ka. Pasa wa istangat ole kalesia le tu ngamomo e. Fa kongwa momo. Fa ya kwal fa kongunga atu si upo maka ka mau kamo e se kamo e fa uma ki ai mai sai mai ai mai kamo. Fele ke kamo e. Fele ke kamo e. Praise God. Fai oe ma au na le ti apolo fai fa konga kwa kamo o. Yo o mai ale bala au le atua i lo so i fua malo ola. Le aka ko ki ka momo i kua. Le ka ko ke kua. Fai ka ko ma au na le ti apolo.
Pai mai paulo se yo faa umalo momoe male oli. A toa male faifa ua wala ua o maua mai le lio Yesu Kiriso. Se moritino le tala le lei. Le alofa tu noa o lea tua lea. Le alofa tu noa le ua o maua fo ia. Le ua e maua makaka o maua vi ia le atua i luto i fua o lean me fai. Le ua e momoe. Ua e momoe. E kau le fea au le ale fina ngalo le atua. Haleluya. Ina i alu o e alu lale. Ina i alu o e alu wau. Alu lale malale. Ma ola i foi se anganga mole ma lo le atua. Kako boi le au wala bapia. Vi ia le atua. Rau alo le aba noa. Momoe loa. Awole momoe makamoe kua. Momoe kua. Ai kaka momoe leo nei tau banga. E kire kai eva ai aku kasi ale kai me alu ai kangaka. Ka mo e ai. Ele kai ake pai kua. E ke palo i kua. Hale vai aku ala kala mai desi. Ke ia le ka mo e sulu. Ale tangata ya. Ka mo. Taula i lauva ai i le atua. Taula i lauva ai ai Yesu mai ka mo. Fina finau. Ia e ulu le ala, papi. E ke le fingau ai nunga ka moe mai. E ke kilo iau au kafa, ke no kilo iau kafa. E bangai lau ba ai. Anga e kilo iau kafa, malea au kafa, e kilo e kuafa mai sakan. Falala aku le kupe, falala aku me ai, falala aku kanga alex. Falala aku le siaki, falala aku le mea. E ke pano e kua, e ke le mau ala wala vapia. Waftai sister. Haleluya. Ana tongia vi ia le atua ala ftele mo oi uso waftai fasoa vi ia le li. Kaman ia le atua tu malfa unga le atua ya te oi le uso au auna. Haleluya. Ala ftele atu mo oi misau whanau ia le li. Te pena le atua se aso tātou toi si. Wa ia vi ia le atua. Praise God. Haleluya. Kamoe. Tamoe puno wa. Vi ia netua. Awe ke va ai au kafa mai va ai kua. Kamoe. Haleluya. Anga le mai le atua ya te oi. Ni loko le o paulo e ka waku ya ke. Mau lo le loftu no kamoe lo. Mo fai so wa nga mo le atua. Fai se me ya nga mo le atua. Fai sa nga wenga mo le atua. Fa nga lo wola mo le atua. Haleluya. Ai lo ka mo ko kong ka mo fa ka mo ya ka fa ka mo kua. Haleluya. Ia le fina ngalo na le atua mo tato. Malava fa manuia le atua ya te oine nei tai lo ainga. Haleluya. Praise God. Na fu se upu masetana o sasi. Ia le atua. Praise God. Ia, whamanuia le atua, whamangalo le au na. Ale lilo sa mātou whatau waa, mastatou whatau waa. Ia ali le alofa maleanga le leio le atua. Praise God. Hallelujah. Ia le li. Ia le akako whai, uli pese lea. Praise God. Hallelujah. Ia le atua. Ma vai ai fōri tātou mawhtanga ni nei. Tai au. Hallelujah. Manuia te le lava le atua ia fi au mga aluenga o le nei aso. Hallelujah. Salusawina whatasi tātou le mana o le toto kiriso. Ia le li. Fitele atu mo utou. Praise God. Hallelujah. Lo
tai mafutanga mautoni nei tai ala fa sister pule yala tupitala ala fatele la mo oile uso peleina viele tu ya te oi mai sei lato malava mawala manoa tato mafutai. Hallelujah, love you all, God bless you all. So wina uto umale mana ole toto kuusi ma lo fia ile tua na lole oli ile tua li ile li tu maulu tato oli ile tua tato fina ya tato ulu le ala ba pia mau le ava no vi ile li ia tato fai di tsalo nei taia vi ile tua vi ia o tama wa umale fi au tai lau fi au fa manatu mo imato umatama Whaftai lo alofa tu noa e te le tu la fo ina i mātou. O lo fina ngalo i a mātou ui le ala wa api ma le whai to a wa api o lo whaatane mai ai e su lo mātou whaola. Ta mā whawhitai, whautuanga, whawhitai, lau upu whamalosi ma whaala e awa i mātou uma. E to e tā pena ai le mātou. Aleluia o mātou iai le whai ngā malanga te le whawhita uli ma whai ngā o e au ne yaso maso uma e alanga ina ile ataimi ma le ataimi o se whaamanatu mo i mātou uma vi ia oelo mātou tua le tatalo alu male mana male afi lau upu ia tele ni anganga mo oe malo tatala le loto tatala mata tatala whaatasi o mātou loto mātou te whaalongo matalia lau upu whetalai e ana ia ke viso Yesu whaatasi mai oele ne yaso maona fuafuanga sausawina i mātou uma le mana o lo toto ke viso te alava o tutu ai lau whanau e maiso aleluia i mātou uma angalelei lau a fio la bea i maufi kawa i mātou i le mana oi ke viso lo mātou whaola ia le tatalo le atama o a whaasoa o le yaso maso uma Hallelujah, no male mana male afi lau uputa ma ina ia te eleni a nganga e sāwa vali ma mātou ui le ala vā piapi wa e sā ngia mo i mātou lau whanau talia i mātou wha mangalo i o mātou se seo no i kiriso whaun. Amen, amen, hallelujah, praise God. To God be the glory ever and ever. Amen. God bless you all. Hallelujah. Bye sister, bye Mariana. All of you, hallelujah, praise God.